Yes, everything's set, alii, ready to go. One, two, three, four, five. Yeah, yeah. Yeah, babe. Zeki? Yep. Sit. Ou te toe ofo alofa ma faatalofa Samoa lou atunuu pele. I lenei foi taeao liugalua Samoa e o le mafutaga Papalii ma le paia ma le mamalu o oe lou atunuu pele a ia tau ia ina ou faapea atu mai le agaga faaaloalo o la outou auauna. Samoa e malo le folau, malo le tauatai, malo le saili malo, ioe, malo le pale, faafetai i le galulue, faafetai i lau tapuaiga Samoa e. Ioe. Nei Samoa e ua tatou i ai foi i le lua nei o aso o lenei foi vaiaso sa ma le tatou polokalame faifaipea. A Papalii le Tama Paua ae le polago ia e tautuaina oe Samoa i le gagana ma le upu. Ou te faapea atu ai Samoa e lou atunuu pele, ia, o paia ma mamalu o le tatou atunuu o le a le oo i ai se leo faatauvaa o Papalii, ia, aua ua taoto ia tulaga o paia ma mamalu o le tatou atunuu. Ioe. Ma o se i'a foi e viivia e le mafai e la outou auauna ona autalaina le paia ma le mamalu o oe Samoa e. Ioe. Mai lava i ona tumuai seia oo lava i pito itiiti o tamaivae Samoa e ma lau silafaga ma le tatou mafutaga a tau ia ina ou faapea atu, nuunuu atu ia faatini o sau sala, paia ma mamalu o Samoa. Ioe. Ae tau lava ina ou faapea atu Samoa e lou atunuu pele mai mauga tele seia oo lava i mauga iti, talofa, talofa, talofa lava. Faatalofa i le tafaigamalo, ioe, aemaise foi o itu tau feagai o le ta atunuu Samoa e, i ona tulaga mamalu ma ona tulaga tetele. Ae a le aufaigaluega totofi a le Atua. Malo le folau manuia, malo le galulue, faafetai le auaunaga. Ioe. I lenei taeao niugalua Samoa e, ia, ua faaosofia foi moe alumaga i lagona ma le mafaufau o la outou auauna. A, si o tatou fale. Ioe. Ona ou faapea ifo lea i lou loto o lou atunuu pele se afifio maia. Ioe, susu maia. Tala maia outou aao Samoa e i maota nei. Ae se i toso lo ta fala. Ioe. Se i avatu se lagona o la outou auauna. Aua lau tapuaiga Samoa, le atunuu e pele i le fatu ma le loto o Papalii. Ioe. Lou atunuu e ma lau faafogafogaaga ua e silasila ane i tulaga e pei ona i ai le faaautuga o lagona ma mafaufauga o Papalii i le tamapaua ae le polago. I tulaga ia o le avatu ma le aumai o lugalalo i upufai o le ta atunuu, ia aemaise foi o le Matagaluega o Faamasinoga i totonu o le ta atunuu i Samoa. Fai mai lava le autu o le lauga faatamapaua ae le polago i lau tapuaiga Samoa i lenei taeao liugalua ma le ta mafutaga. A, ua sauni. Ioe, ua sauni le tagata sa ia faia mea sese ma mea faaletonu Samoa e lou atunuu pele. Na fetosoaina ai faapautolo o loi le tapuaiga mamalu ma le tapuaiga mamana Samoa i au filifiliga fai, aua lava ia sui o le Maota Fono o Samoa, a Lemisio. Ia, ua ou augata Samoa e ta'u ia le suafa matai o le tagata lenei, tulou, tulou le afioaga, tulou le aiga. Ia, i le faaea, ia ma tulaga e pei ona ave i ai ia le faamua i lenei foi tama fanau o le atunuu. Ia, ae ona e ogaoga Samoa e i lau tapuaiga ma la'u foi matamata tulaga i mea ua tutupu mai i le ta atunuu ua le tasi ae ua atulasi, na ou manatu lea, a, aumai pea le igoa sa papatema ai le tama lea tatou te talanoa ai, o Mataio Lemisio. Ia, fai mai la le autū o mafaufauga o le tama paua ae le polago Samoa e i lau faafogafogaaga ma lau tapuaiga ma lau sila maimoa i lenei foi te auliugalua o le ta mafutaga. A, so lea ua sauni le tagata. Ioe. Ua sauni e faatautoina, e fepuleai, le o lo avea nei ma Peresetene o Faamasinoga o Fanua ma Suafa i lona tofiga fou o le Sui Peresetene o Faamasinoga o Fanua ma Suafa i le aso a taeao Samoa e aso 17 o le masina lenei o Tesema 2021. Ma o le logo lena na tatagi pei o logo o pesepesega o le Kerisimasi i taliga o Papalii i le afiafi lenei, ina ua molimau mai ia se tasi o uso o lo o faapena ona soosoo tauau ma le ta polokalame i totonu o le Matagaluega o Faamasinoga o le ta atunuu o Samoa. Ioe, lea la ua faaautu i ai ia lagona ma mafaufauga o Papalii. Fai mai ia, ua sauni Lemisio, po ua sauni foi Matthew Lemisio e faatautoina e le Peresetene o Faamasinoga o Fanua ma Suafa, ioe, le Afioga i le Aloalii, i le aso a taeao, ia ma nisi o faamasino o le Faamasinoga o Fanua ma Suafa i totonu lava o le ta atunuu i le Maota Faamasino o Samoa i le aso a taeao. Wow! Ioe. Samoa e o le upu tautino o Papalii o se pomu atomika. Ioe. Ia tulaga e pei ona papai ai lima o le Peresetene o Faamasinoga o Fanua ma Suafa ma lana faaiuga tutasi ua ia faatonuina ai le Matagaluega, ioe, ina ia tapenapena tulaga uma mo le faamoemoe i le aso a taeao. Wow! Samoa e! Ioe, mafuaaga lea. O lona uiga ua sauni Mataio Lemisio e tauto i luma o Fepuleai, ae le o Samoa. O lea la faapuupuu e Papalii le auga ma le autu o lagona o le afiafi lenei ma lau faafogafogaaga. O le a ou oo i ai, ioe, i le taimi mulimuli mai. Ae Samoa e lou atunuu pele, ia, e momoli le agaga faafetai o le ta polokalame ma lau tapuaiga. E mafua ona momoli le faafetai a Taula amo le lua lenei Samoa i lana afioga i le Alii Minisita o Galuega Tetele a le Malo o Samoa, lau fetalaiga Olo Fiti Vaai, po o lau afioga i le Alii Minisita. A, faafetai, faafetai tele. Mafua i se ala lagona lenei o taula lenei e talanoa atu Samoa e, ia, po o Papalii, po o Fio i Vaa foi, ia. Mai le 30 tausaga agai i le 40 tausaga Samoa e, o le taimi muamua lenei ua molimauina ai e si o matou itumalo o Aleipata Itupa i Lalo, aemaise lava si o matou nuu o Saleaaumua ma nuu tupito. Ioe. Ia tulaga o le taumamafa, ia o nei foi tagata, ioe, tagata Samoa i le vai mamā. Ioe. Ua o se meaalofa sili o le Kerisimasi. Ua o se pesega malie, ae o se faamanuiaga, ioe, i lana Afioga i le Tuiatua Faanofonofo, i lau Afioga i le Matua Tafua, aemaise le paia ma le mamalu o lo ta itumalo i ona tupu ma tamalii, o failauga, faletua ma tausi, saoao ma tamaitai o tupulaga seia oo lava i se pepe faatoa fanau mai o Aleipata Itupa i Lalo. A, ua matou alalaga, ua matou fiafia, ua matou pepese ma ua matou osana iā Keriso le Mesia o le pepe o le Kerisimasi, ina ua mafai e lo matou itumalo ma nai o matou nuu, ia, i tuaa o matua o aiga o lo o faapena ona tui mai pea le mulipapaga i Aleipata Itupa i Lalo. A, se faafetai ua feinu lenei itumalo i se vaitaumafa mamā. Momoli ai le agaga o le faamalo ma le faafetai i lau Afioga i le alii Minisita, i lau fetalaiga Olo Fiti. Ioe, faafetai, faafetai tele. Ua taunuu le isi suafa o lana Afioga i le alii Minisita o Olo o le Alofa. Ioe, o faamanuiaga, o faamanuiaga ia Samoa ua ou manatu, a, e le mafai ona ou tuuina. Leaga sa ou ola ae ai. Ioe, o le mafuaaga lea ua ala ai ona faaleo le agaga o le faafetai ma le faamalo i le faigamalo Samoa ua e filifilia ma e tofia ae faamanuia i ai le Atua le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, aemaise o le Minisita o Galuega Tetele ona o lenei meaalofa sili o le Kerisimasi mo si o matou itumalo, ia, ma nuu e pei ona matou uo mai ai. Faafetai, faafetai tele. O le aso a taeao Samoa e, ia ua atofaina e faapena ona atoa i ai le 42 tausaga o le HRPP. Ioe. Aisea Papalii ua oo i ai se faamatalaga leaga e ao ona tatou molimolitai foi se lagona o le faamalo, ia ma ni faamanuiaga Samoa e. Ioe. O taeao i le aso 17 o Tesema 2021 i lo latou nofoaga, i lo latou nofoaga, ioe, i Petesa, o le a faatinoina ai ma patipatia ai e lana Afioga i le Taitai o le Itu Agai le Susuga i le Tuilaepa Sailele Malielegaoi aemaise o sui uma o le HRPP le atoaga o le 42 tausaga, ia, talu ona tulai mai ia lenei Vaega Faaupufai malosi. Ioe. Samoa e, o le a le toe tele se tala Papalii, o lena ua outou silafia tulaga, ia, e pei ona toilalopopo ai Tuilaepa ma le Vaega, ona o lau filifiliga Samoa. Ioe, ona o lau tautinoga Samoa, na e filifilia ai le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi e tulai mai, taitaia ma kapeteniina ia le sa o le tatou. Ae te silafia Samoa e, ua ou tu manatu, ioe, i le 1999 sa faapena ona faamanatuina ai le 20 tausaga o le vaega e puipuia aiatatau o tagata. Sa o latou valaauliaina ai Papalii lenei e talanoa atu. Ma o le upu tautino, o le upu moni. Ioe. Na faapena ona ou malaga ese ai ma Aotearoa ae ou malaga atu i le aso 20 o Setema se i tali le valaaulia e tusa ma le valaauina o lou faatauvaa i lea foi vaitau ma lea vaitaimi. Samoa e ma lau faafogafoga i le 20 tausaga o le HRPP, na pa ai le fana. Ioe. I tulaga o le avatū ma le aumai i le nonofo filemu ma tulaga e pei ona i ai ia le Vaega Faaupufai. Ma o se faate'iga o le fatu ma le loto o la outou auauna i lea afiafi, a o faapena ona faataunuuina ia le aso tele o le Vaega Faaupufai e puipuia aiatatau o tagata i alafua, ia, i le fale tele o le aoga a Saint Joseph. Ioe. Samoa e le i faigofie le afiafi, ae ua ou manatua ona o tapenaga o le faamoemoe o le HRPP i le aso a taeao Samoa. Le po lea sa faapena ona tagata valeina ai ma masoe ai lana afioga i le sa avea ma Minisita o Galuega Tetele a le Malo. Ioe, le afioga ia Lugalau Leva Ulukamo. Ioe. Talofa e, i lea foi toa manumanu o lo tatou atunuu, o se taitai toa o Samoa, i lona foi tulai mai, ia ma tulaga sa faapena ona ia taumafai ai e faasaosaoina, ioe, le pio, le pioga i le auala sao i tulaga e pei ona i ai le avatū ma le aumai i le fetosoaina o lagona i totonu lava o le HRPP. Ioe. E manatua pea e Papalii Fioivaa Taula Amo le Lua, lea foi toa manumanu a le atunuu. Ioe. A o lo o faapea ona tuufesiligia pea Samoa ia tulaga o lea foi faalavelave ogaoga sa faapena ona faateia ai le tapuaiga a lo tatou atunuu e le gata i Samoa, a a o Samoa i itu e fā o le lalolagi ma atunuu tetele o le lalolagi, i se atunuu filemu, toafia malie, se atunuu ua avea ma parataiso o le Pasefika e fia malaga i ai tagata e matamata i lana tu ma lana aga o ona tagata ma o latou uiga, a ae ina ua tupu le faalavelave lea Samoa, e maeu tala na salalau i le faataunuuina o le 20 tausaga o le HRPP i le 1999. Talosia le faamoemoe o le Vaega Faaupufai latou te puipuia aiatatau a tagata i lo latou taitai i le Susuga i le Tuilaepa, aemaise foi o sui o lo o faapena ona i ai i totonu o lo latou vaega ma le faamoemoe i le aso a taeao. E ui lava i tala o le ea ua lealea, ioe, i tulaga e pei ona i ai le logo ma le tuumumusu i la outou auauna, ae o lau tatalo, talosia ia mamao, mamao, ma ia fai se tapu i tulaga e pei ona i ai ni lagona o nisi o le vaega i le vaitau lenei. Ona ou manatu lea Samoa e lou atunuu pele a e ao ona tatou ave i ai faamanuiaga i le Vaega Faaupufai sa tulai mai i Matagiolo, sa latou taitaia lo tatou atunuu i le 40+ tausaga. Ioe. 23 tausaga na tulai mai ai le susuga i le Tuilaepa Sailele Malielegaoi na te taitaia lo tatou atunuu ma avea o ia ma Palemia o lo tatou atunuu, a ua iloga foi lo latou tulai mai. Ioe, e le gata i galuega faatino i totonu o le taulaga Samoa, ia ae o lea ua e faafofoga mai. 40 tausaga faatoa patipatia e lou itumalo o Aleipata Itupa i Lalo le vaitaumafa mama. Ioe. Afai la o tulaga ia sa i ai, o lena ua i ina le matega. Ua e faafofoga Samoa i le auga ma le tuualaga a le tama paua ae le polago i la outou auauna lenei. Ioe. Aisea Papalii ua ona aumai ai le aso a taeao i le faamoemoe o le HLPP ma lo latou taitai i le faamanatuina o le 42 tausaga talu ona faavae mai ia le Vaega Faaupufai ma le mea lea o le a tupu taeao Samoa e i totonu o le fale faamasino, ioe, i se tasi o potu o le fale faamasino o le tatou atunuu o le a faapena ona faataunuuina ai ia le faatautoina, ioe, o le sa avea ma Komesina o Faiga Palota. Ioe, na ona papalu papalu lava le vela le saka a le tama lea i le tulaga i le taimi na tulai mai ai e avea ma Komesina o Faiga Palota. Ioe, ia, ae sola mai, sola mai ma faanau i le tulaga e pei ona i ai le tofiga lea la faatauto ai i le aso a taeao. Talofa e, ua pei o se mafutaga a se toeaina ma se loomatua o lo o talia se auaunaga ma se tautuaga a se atalii. Ae talofa. Ioe. Ua na ona feula lava o le afi faatietie le ulo. Ia sola loa i le volipolo, sola i le kilikiti, sola i isi taaloga, e foi mai, a, se ua matua pe, ae ua vavale atoa ia tulaga. Ia, o le faamoemoe o lo o taliga i ai matua. Faapena uma le mea lea na tupu i le tama lea o le, o le MC o Samoa ma lau faafogafoga. Lea la tupu i le aso taeao. O le fesili, o ai o lo o tu i tua? O ai lava o lo o tu i tua o fepuleai? Lea o lo o Peresetene o Faamasinoga o Fanua ma Suafa. Ma le faataunuuina o le faamoemoega ia Lemisio ma nisi o faamasino o le Faamasinoga o Fanua ma Suafa i le, i le aso a taeao Samoa e 17 Tesema 2021. Samoa ma lau tapuaiga ua manino le lē sainia e Lana Afioga i le Ao Mamalu o lo tatou Malo ia tulaga e pei ona i ai le faamoemoe na faapena ona laumanuia i tulaga mo le aso a taeao, e le i faataunuuina ma e le i sainia e Lana Afioga i le Ao Mamalu o lo tatou atunuu. Ioe. Ua manino foi tulaga e pei ona faailoa ai e le Minisita o Faamasinoga a Samoa ia tulaga o lona tetee i tulaga e pei ona fuafuaina le tofiaina. Ioe. Ona o tulaga o le Tulafono o lo o taatia, a, ia ua pei lava o se velegavao a tamaiti, a tau loa le mea i le vaofefe, me i, ae tuu pea le vaofefe e faaola ai. Ia, e faapena le Tulafono lea o lo o tapisa ai nei ia lo tatou atunuu Samoa. Ioe. Le Tulafono lena Samoa e lea ua maea faamalamalama ma aumai ai ia le finagalo o le Loia Sili o le ta atunuu. A, ioe, e moni, na talanoaina le Tulafono ae le i pasiaina. Ioe, e i ai aulape o le Tulafono e ao ona toe faatalanoaina ma teuteuina e le Matagaluega o Faamasinoga ma fesiligia ai se finagalo o le tofa, le moe ma le uta, lagona o le atunuu. Ia ona faatoa mafai loa lea ona aumai toe ave i totonu o le Palemene ma pasia ai tulaga e pei ona i ai ma le tofiga o le Sui Peresetene o le Faamasinoga o Fanua ma Suafa. Ioe, o le a le mea lea la tupu taeao? O le sumu Samoa. O le upu tautino o Papalii, ua uma isi tulaga sa faapena ona taumafai i ai Tuilaepa ma le HRPP latou te sumuina ai le faigamalo. Ua e totofi Samoa e. Ioe. Ua uma isi tulaga sa tapena i ai Tuilaepa ma le HRPP e latou te tuumamaina ai ma tauvaleaina ai ia le maualuga ma le mamalu o le Faamasinoga Mamalu o Samoa mai lana Afioga i le Faamasino Sili, tulaga e pei ona tatou i ai. Aisea ua ou taua ai Tuilaepa i le mea lea? Leaga e manino Papalii o Tuilaepa o lo o tu mai pea i tua o le Peresetene o fanua ma suafa o le ta atunuu Samoa. A o le Peresetene o fanua ma suafa Samoa e le o toe po malae i la outou tapuaiga ma le tatou maimoaga. O se tagata solitulafono ma ua faamaonia lana solitulafono. Ae o se solitulafono foi e ogaoga na ia saunia ma ia tapena i ai i tulaga na ia faatinoina ai ia lea soligatulafono o Samoa, ia oo lava le oti i le tagata na faataunuu i ai lona maemaea. Faamaonia. Ma toe faamaonia mai lava i le Faamasinoga Maualuga o lo tatou atunuu. Ia, ae mai i lalo, tu vaelua ai Tuilaepa ma le HRPP i le faaiuga a le Faamasinoga Apili o lo ta atunuu, ae faasao lana tama lea. Aisea la Samoa tatou te matemate ai? Aisea tou te le talitonu ma ou ioe Samoa i le tagata o lo o tu mai pea i tua o i laua nei e toalua ma faufauga o lo o faapena ona taumafai ai pea e aumai se sumu i le faigamalo. Ioe. Aumai se lui i lau tapuaiga Samoa. O le fesili lena. O le fesili tele lena o le mafaufau ma le loto o la outou auauna i lau faafofogaaga Samoa i lenei taeao liugalua o le ta mafutaga. O le fesili, who are they? O ai nei tagata? Aisea lava o lo o taumafai ai pea le taitai o le HRPP. Io, e sana faanenefu pea ia tulaga e pei ona i ai le manino o le vai i lau faafogafoga ma lau tapuaiga Samoa e, i tulaga e pei ona talatala mai ai ia le ta faigamalo aemaise o lana afioga i le Minisita o Faamasinoga o le ta atunuu, aemaise o lea ua aumai le aveai, o le aveai mulimuli lea o le Loia Sili. Aisea lava? Aisea lava ua saga faatautee ai i latou nei? Samoa o se mea na matuai fafau. O le mafuaaga lea na mafua ai ona amata lau talanoaga Samoa e i lau faafetai i le Minisita o Galuega Tetele o le ta atunuu, sosoo mai ma tulaga e pei ona ou taua ai le faamanatuina e le HRPP o le latou aso fanau i le aso a taeao ma le 20 tausaga na o latou valaaulia ai Papalii amo lenei e talanoa atu. Ioe. O le a le mea o le a tupu i le aso 17 taeao? Mai i le faamanatuina o le 42 tausaga talu ona tulai mai le vaega latou te puipuia aiatatau o tagata ma le fuafuaga e faatautoina le MCIL i le tofiga ma le tulaga o le Sui Peresetene o Faamasinoga o Fanua ma Suafa. A Samoa e, ma lau tapuaiga ma lau faafogafoga, o se aa i tui, ioe, o se faasili aupule i tulaga e pei ona sumuina ai e le Peresetene o Faamasinoga o Fanua ma Suafa lana Afioga i le Minisita o Faamasinoga ma Fanua ma Suafa, ae le gata i lea, a ua oo le sumu Samoa e i lana Afioga i le Ao Mamalu o le Malo. Ua faia le i sainia e lana Afioga i le Ao Mamalu o le Malo. E le i ioe foi ia le Kapeneta i lana Afioga i le Tamaitai Palemia ma le aiga Kapeneta i tulaga o le faamoemoega mo le aso a taeao Samoa. Ioe. O le pomu, o se pomu atomika. Ua taumafai i ai latou nei ina ia toe lagalaga. Ioe. Lagona o le tatou atunuu ina ia faapena ona toe vesia le va nonofo o Samoa. O le upu tautino o le apa. Leaga o le Faamasinoga o Fanua ma Suafa Samoa e, o le lumanai o so o se Samoa o lo o i ai, ioe, i le paepae lea i lau faafogafogaaga. Ioe. E le gata i suafa mamalu o le atunuu, a o fanua ma eleele o so o se Samoa, ou gafa Malo ma ou gafa Samoa i tulaga e pei ona e soifua mai ai ma ou ola ae ai, lea taatia i totonu o le amio a le aualii. Ioe. O le mafuaaga lea ua ala ai ona ou talanoaina le mataupu i le tuulologo a se tasi o uo a le Tamapaua ae le polago i le afiafi lenei ma faaautu i ai le ta lauga. Ioe. O le a se mea o le a tupu i le aso a taeao? E te ioe Samoa e ma ou talitonu e ao ona i ai se isi avea'i e toe taofia ai ia uiga le mafaufau. Ua tatou le toe talanoa i ni upu e faapoipoi ai le gagana i lau faafogafoga Samoa. Ua ila le talanoa a Papalii i le va tapuia ma le va nonofo, i le siisii o lagona ma faapena ona momoli outou finagalo ma so'u lagona faatauvaa e ala i le tatou polokalame Samoa i lau faafogafogaaga. A, ae o le afiafi lenei ina ua ou maua le faamatalaga Samoa, o le upu tautino, A na laka mai le le nofoalii o Kapilielu sole i lo ka le fiafia. Ioe, no, ioe. Ua faafofoga le lagi i se lagona o la outou auauna i le afiafi lenei, lenei Samoa ma ou faapea ifo, Well, well, o le a le mea ua tupu? Ioe, o le a le mea ua tupu? Samoa e lou atunuu pele, o le atoaga o le 42 o le Heropipi. I le aso a taeao, ma fuafuaga ma polokalame sa faataatia mai e lo latou taitai ina ia faapea ona faatino ai le faumalo i lo tatou atunuu, lea lava ua taunuu. Pili nei e tolu Samoa e sa ou tuualaga ai. Lea la ua taunuu. Lea ua outou silasila Samoa e, i le galuega a le au faasalalau, le au tusitala, ma o latou lagona, aemaise le tuualaga lenei a le tamapaua ae le polago i lena tausaga. Ioe. Ua laga le upu tautino o Papalii Samoa e ma lau faafogafoga tapuai. A, se na oo lava i le mea e tagu ai lou puke na ona taunuu lava o le malaga lea na o atu, tu le tootoo o le isi toeaina o le matou nuu. Ioe. Na lagona le faanoanoa. Ioe. I le ioe e le malamalama. Lea faatoa manino le mata o le vai i tulaga e pei ona i ai pili nei e tolu ua faatulafonoina. Ioe. I le matautia o nei fuafuaga sa faapena ona taumafai pea i ai ia le tamaloa mai le pa. A, e gate pulea toatasi Samoa i lona malosi ma le paoa sa i ona lima. Letioa le tamaitai Palemia i lana toe alaga, toe itiiti lava, toe itiiti lava a tatou tuai. Talofa e! Talofa e i le tuualaga a lena fanua. Ioe, ua taunuu. Ua taatia i outou finagalo ma lou loto faatauvaa lea malelega taua Samoa. Toeitiiti lava. Ae o le a le mea lea e tupu? O lo o eli pea. Ioe. O lo o eli pea le lua o le loto ita, le loto tiga i le malolo e le i talitonuina e Tuilaepa ma le Heropipi, ia mai latou uma la lenei. E i ai le Misio, ioe. E i ai Robert, ioe. Tama uma a Tuilaepa ma le anoanoai. o i latou o lo o faapena ona tafili saunoa pea ma faaaoga sese tupe a le atunuu i tulaga maualuluga ma tofiga maualuluga na tofia ai e Tuilaepa ma le HRPP. Samoa e lou atunuu pele, tatou taufai tatalo i lenei afiafi. Ioe, ae o le lagona o la outou auauna, ua tatau ona fai se tapu. Ioe. Ave ai le tatou tuumumusu ma le tatou tuualalo i le afiafi lenei. I le faafofoga mai a lau Afioga i le Tamaitai Palemia ma le auvaa o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. E le tatau ona taunuu le mea lea taeao. Ioe. E le tatau. Ma afai foi ia e faataunuuina, o le lagona tuusao o Papalii le Tamapaua ae le Polago, ma le paia ma le mamalu o Samoa o lo o faapena ona o matou fale potopoto ma toso lo matou fala i le matou mafutaga. Faifai pea i lea vaiaso sa ma lea vaiaso sa. A, ka taimi o leoleo, loka loa. Ka taimi o leoleo, o lo o i ai Tulafono, o lo o aafia ai tagata nei. Ia, o lo o aafia ai. Ma foi o lea ua latou tetee. Ia, tetee, tetee i tulaga e pei ona aumai e le Malo, aumai e le Tulafono, aumai e le Loia Sili, le sainia e le Ao o le Malo. Ioe. A lea la o lava e faataunuu. Se vai le matautia. Matautia o le ata lenei Samoa. O le aso 17, aso Faraile a taeao Samoa e, o le masina e 12 2021, a taunuu le aso a taeao, o se aso e ao ona tatou manatua pea. Ia, o le tuualaga lea la outou auauna i lau tapuaiga Samoa, e ao ona tatou manatua pea. Mafua i se a? E i ai tua patatua. E i ai mea e tutupu i le 42 o tausaga talu ona tulai mai le vaega fai mai latou te puipuia le aiatatau a oe le Samoa ma a'u le Samoa. Ea, o lagona na o la outou auauna i le afiafi lenei. O le tatalo ma le faatauanau o Papalii Samoa i lou atunuu pele, ia outou manatua, ma ou manatua pea lo ta atunuu, ia tatou taufai tatalo Samoa e, i le Atua o Sapaota, ina ia i ai le filemu o Lana Afio i luga o si o tatou atunuu, amata mai lava i mauga tetele seia oo i mauga iti. Tatou taufai tatalo Samoa i lou atunuu pele, ina ia maua faatasi e Samoa potopoto ma Samoa atoa se faamanatuina o le aso soifua o le Mesia, le pepe o le Kerisimasi i lenei tausaga, i le fiafia ma le olioli e foi ai le viiga i lo tatou Atua. Ioe. E feoloolo le Koviti-19 i le sumu lea ua faatulai mai e le Peresetene o Faamasinoga o Fanua ma Suafa. Ua o se pomu atomika Samoa i lau tapuaiga pe a tau lau o latou faamoemoega ma le o lo o tu mai tua o i latou o Tuilaepa, Sailele, Malielegaoi ma le Heropipi. Faamanuia le Atua i lau tapuaiga ma lau faafogafoga Samoa, lou atunuu pele. Ioe. Faamanuia le Atua i lau tapuaiga ma lau faasausauga i lenei afiafi ma lenei taeao liugalua o lo ta mafutaga. Ta te feiloai Samoa i le Aso Toonai. Ioe. Ou te tapena aua foi se isi auaunaga ma se isi tautuaga mo oe Samoa lou atunuu pele. O la outou auauna lenei. o Papalii Fioivaa Taula mo le lua ma le ta polokalame faifaipea Tamapoua ae le pola e monimoni atu ai i ou alofaaga i lau tapuaiga. Faafetai, faafetai tele Samoa i lo outou taliaina o le faatauvaa i totonu o outou maota ma outou laoa. Faamanuia le Atua ia te oe Samoa lou atunuu pele. Soifua ma ia manuia.